Gue ora ring laut sekali ring laut udan. Matus lah. Udane temen pokok pengen mangan mendoan. Apa? Iya, aring laut pengen mangan mendoan. Pantai Metro guys nang Suradadi. Pirang bulan ora ring laut Mas. Aduh. Terakhir nang larangan no. Orang bulan aku demen tau. Oke teman-teman, jadi di sini kita lagi main air ya teman-teman. Itu aku lagi mungutin kerang, nggak tahu mau buat apa. Suamiku lagi ngapain nggak tahu, lagi apa Mas? Lagi melihat langit yang mendung semendung hatiku. Tapi kayaknya lagi ndeleng HP is. Ya, begitulah. Ngarangan ini aku ceritanya lagi mau ngeliatin ke kamera. Nih aku dapat bangkang nih teman-teman. Bangkang bahasa Tegele bahasa Tegele kerang ya teman-teman. Jadi di sini aku nanya suamiku lagi nulis apa. Sebenarnya Mas nulis apa sih Mas? Semoga rezekine akeh. Amin ya Allah. Atur Mas. Iya.
Kene aku masih bertanya-tanya Mas. Soalnya Mas tulisannya ora gene asli. Yo anu kan pasir ya tulisannya angel ora genah. Jadi tak tinggal lunga lah nyong wisu ke. Lagi cuci tangan. Ih Mas marani pan apa Mas? Mau selfie sebentar narsis. Halo. Iya nih.